тастайсам досын, татулық бірлігіміз ажырамасын. Қош келдің адайындар, армысыздар, бәріңнің есен аман бар бұсыздар. Қуаныш береке, болсын же береке, думандай тарқанасын әр қазағында. Бүгін тойын, шапанам ұрайын, анайын, бүгін тойын, өмірді көтердің анайын, бүгін тойын, қозағайын, қағайын. Арнайы сисепаттарымыз бар. Бүгінгі тойда бір кісі бір шаңырақтың баласындай атсалысып отырмыздар. Енді тойдың басында сіздерге кішкене хабарландыру. Бүгін бірнеше сисепаттың иесі егер атанып едіңіздер, барлықтарыңызға той жұмысы болсын. Біз кешіміздің төріне Әли мен Нұр Исламды атасымен, әжесімен, бала адамның бауыр еті. Босағанда алтына соқсаңда бала сүймей мейірімін қанбайды дейді қазақ. Осындай көз аларыңызда күліп жүрген әрінгісі қысын көрі дала табала барлықтарымызға нәсіп етсін. Енді мұна болды-болды шарты сатқа шығып ойнаймыз. Бұна ескіні балысында роллықтардың қасында ойнаймыздар сол жерде бар. Біз арнайы кешіміздің төрінде осы тойымыздың ең алғашқы тілегі бүгінгі тойымыздың осы Нұр Ислам мен Әли де азаматтың сүндет тойының әдемі дастарханға ашып берге әулеттің үлкендері ел ағаларымызды абыз ақсақалдарымызды ортаға шақырайын.